Hi guys, Apá Merik is back. Ohin loron ami na'in-rua, Eden ho ha'u, Lee, ami na'in-rua reprezenta Apá Merik atu informa ba ami-nia alin adik-kelas sira, Premerik sira, ne'ebé atu sai primeiru anu no segundu anu iha tinan oin. Iha dia 11 de novembru, ami atu fó charla edukativa ida kona-ba sistema kardiovaskulár, no mós kona-ba termu medisina sira ne'ebé imi sei uza iha durante imi-nia karreira medisina ida-ne'e. Tan ne'e ami agradese karik alin sira bele partisipa didi'ak ho ami atividade ida-ne'e. Atu rejistu ba atividade ida-ne'e, alin sira bá husu alin sira-nia xefe da turma, kada turma. Atu hakerek ita-boot sira-nia naran iha ne'ebá, depois submete mai ami, atu nune'e ami bele hafasil ami, atu bele koñese alin sira-nia partisipasaun iha atividade ida-ne'e. Ami-nia atividade ida-ne'e, be médiku kubanu sira sei akompaña ami, ne'ebé ami espera katak imi sei partisipa barak. Fasil imi atu koñese liután matéria ne'ebé ami hato'o. Entaun loos ona guys, até dia 11. Dadah, see you.